Agai pendarak salamai tai gamong rirok joto salamai tongo nai di. Buisuk melang nai painai shonibar 12 tarik simi engkai hai taktoi sarini jora rong na cengjanai culture Agai pendarak salamai tai gamong rirok joto salamai tongo nai di. Halo guys. Ini Garing kai lagi gana paje. Garing ya klei. Tama waing ding na tama na yakloy yakisya na bele ha waing jo muka thapa kala khong haro jagya kho waing khai jangnai je gairing go hey wow bokis salam nai no Buisuk mela 12-13 2 din nong nai Buisuk mela ino sini noddu masara Kukilmani para Borok International School ni sarayong ni boys hostel basakanggo ngale nai di boys hostel basakang ka Borok International School. Hingkai sini damas tam sini nei tabo Buisuk mela ba baikun jora unai baikun cengjangnai koi jaring jora Buisuk melang nai painai shonibar 12 tarik simi engkai hai taktoi sarini jora rong na cengjanai culture program rokai engkai phurung ba diponi simi engkai je Buisuk mela norogoi kaungma je thungmung thungmung rok thungjangnai sungui rok wakhoram rok sud rok ba wasungmani rok jeta siri sitini thungmung awai rok thungui phuruk janai engkai sario jokhon program ongkhai je sobo first sobo second o prize rok rotok bagjangnai engkai sario jati rok sogoi rojangnai erpore hopung culture program ongnai rasamung masamung nai engkai montri MLA rok kok sanai je melan tuyoi omahai rok program he koi din nai program to amo sasong meya tobe shonibar salsa harsa to ngonai khane honai khana mani ba obo 12-13 salnai ongoi phungmano gai tobe angka sukses ya kopule obo kene Buisuk mela nati sini tipar salu kurang ta kok kasar nai Buisuk melan tuyai atta kasanan jotono painai khadi Kukilmani parago je siri sitini kanmung sumung rinai risa kanai chuboi jotono nai thotok ma sakhe phaibaidi
nongka Kukilmani para North Dumasara ni direct gari kai faiken no malai nai Borok International School philo phai di play Cái hầm bài đâu hambai